seleksi akar seperti ini kita akan potong di sini teman-teman kita potong supaya bahan bonsainya terlihat keren nah kita potong di sini teman-teman ya Oke, ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kembali lagi bersama saya dalam channel YouTube Ojem Bonsai kita saya mempunyai bahan bonsai sancang seperti ini kita buat akar keliling biarkan saja seperti ini potnya teman-teman jadi kita akan buat seperti akar keliling kita cek akarnya program akarnya supaya tambah lebih cantik lebih keren oke seperti itu keseruannya jangan lupa like dulu komen dulu aktifkan juga tanda loncengnya salam satu hobi langsung saja teman-teman alat yang saya gunakan adalah tang potong dan kita lihat akarnya teman-teman kita lihat apa yang bisa kita lakukan dengan bahan bonsai ini teman-teman seperti ini kita gemburkan ini full pasir teman-teman ini sengaja ininya potnya saya ganti karena masih tahap proses pemersel seperti ini oh ini campur tanah teman-teman yang ini tuh pasir campur tanah tuh kita ini kan Oh, kita lihat akarnya dicek terlebih dahulu, teman-teman. Apa yang bisa kita lihat dan kita perbaiki? Kita program seperti ini. Oh, ternyata seperti ini, teman-teman. Kita mempunyai akar di sini, dan di sini kita mempunyai dua program. Kita lihat dulu, pokoknya kita harus bongkar terlebih dahulu, supaya apa? Supaya terlihat, teman-teman, nah, seperti ini. Skip dulu. Seperti ini teman-teman penampakannya. Penampakan akarnya seperti ini. Jadi kita akan proses seleksi akar seperti ini. Kita akan potong di sini teman-teman. Kita potong supaya bahan bonsainya terlihat keren. Nah, kita potong di sini teman-teman ya. Seperti ini. Saya potong di sini seperti ini teman-teman jadi ketika dipotong kita putuskan seperti ini tidak ada akar tunggal jadi akarnya nanti menyebar ke samping teman-teman jadi seperti ini supaya apa programnya akar keliling seperti itu kita simpan ini. seperti ini prosesnya yang ini sudah ada akar yang ini sudah ada akar yang ini ada akar yang ini ada akar dan yang ini akarnya double teman-teman kita disuruh seleksi kalau yang ini mau yang pakai yang mana yang ini atau yang ini teman-teman seperti ini. Jadi kita hilangkan satu seperti ini. Teman-teman hilangkan satu. Ini saya lakukan supaya akarnya sejajar teman-teman ke samping sejajar. Setelah potong kita seleksi lagi, kita lihat-lihat lagi. Kita potong lagi yang ini teman-teman karena ini paling atas. Jadi kita potong kembali Nah, setelah seperti ini kita lihat-lihat lagi. Mungkin yang samping untuk komposisi akar cukup seperti ini. Ini tidak seimbang, ada yang besar, ada yang kecil, ada yang besar, ada yang kecil. Jadi yang besar itu kita potong supaya tak, tidak tambah terlalu besar. Dan yang kecil kita biarkan supaya cepat membesar. Itu, teman-teman. Jadi kalian bisa melakukan di rumah seperti ini dan juga bisa di ground di pot kecil teman-teman pot seadanya saja yang kita pakai karena apa ini ah, masih proses teman-teman nanti -teman. kalau sudah terlihat agak cantik kita pindah ke pot yang lebih cantik seperti ini, ini okay. saya mempunyai bentuk bonsai seperti ini jadi ini kita pecah teman-teman seperti ini jadi kita pecah supaya ini kita program akar keliling. Loh, maaf, teman-teman, seperti ini kita program ini. Kebesaran tuh luka, teman-teman, tapi tidak apa-apa. Kita memakai katar yang tipis seperti ini. Kita eksekusi akarnya, kita pecah akar, bukan batang lagi yang kita pecah teman-teman seperti ini kita pecah akar tuh kita pecah akar ini supaya menambah akar baru dari akar yang sudah membesar jadi kita imbangkan dengan cara ini. seperti ini. Nah ini kita renggangkan seperti ini teman-teman. Setelah kita renggangkan kita ganjel ini supaya akarnya keliling teman-teman. Setelah ini kita ganjal teman-teman supaya terpisah seperti ini caranya kita ganjal pakai apa bisa pakai akar kembali bisa pakai dahan Setelah, pakai seperti ini ini berfungsi untuk memisahkan akar yang sudah dipecah teman-teman untuk keseimbangan kita pecah akar yang di yang ter, sudah membesar seperti ini kita renggangkan lagi teman-teman tuh hati-hati cara merenggangkannya supaya tidak patah Ntar, ini keluar akar lagi baru. Biasanya, kalau sudah terluka seperti ini, keluar lagi akar lagi baru, teman-teman. Seperti itu, jadi prosesnya seperti ini. Nah, ini kita potong supaya ini tidak mengganggu. Nah, kita pakai dua cabang, cabang atas ada dua, dan ini akar kelilingnya kita program kita arahkan seperti ini teman-teman lanjut penanamannya teman-teman seperti ini seperti biasa kita penanamannya biarkan memakai pot bekas tidak apa-apa ini masih program yang penting punya wadah teman-teman seperti ini jadi kita munjungkan terlebih dahulu seperti ini munjungkan lalu kita Program seperti ini, teman-teman. Lanjut, kita program seperti ini. Usahakan terkubur nah, seperti ini. Kita program, kita arahkan. Saya memakai full tanah campur pasir seperti ini. Kita arahkan, kita program ulang. Ini teman-teman. Jadi ini bisa kita arahkan nah, seperti ini. Teman-teman penanamannya seperti ini. ntar kita kasih pupuk teman-teman seperti ini. Kita lanjut kita kubur full teman-teman pohonnya. Kita kubur pul supaya apa? Supaya akar bermunculan, akar baru bermunculan, teman-teman. Seperti itu tujuannya: akar baru bermunculan dan kita kubur pul. Nah, seperti ini, kita cek ntar ketika tiga bulan ke depan seperti ini, teman-teman kita pakai tanah campur pasir cukup simpel perawatannya ter kita update lagi untuk dua bulan ke depan teman-teman seperti itu maaf ini kurang nah, seperti ini teman-teman ini hanya cat sementara, jadi kita memakai ini terlebih dahulu. Seperti ini, oke, okay, kita lanjut. Seperti ini pupuknya, itu saya memakai pupuk uh, poska, teman-teman. Jadi, untuk takaran pohon seperti ini cukup sedikit, oke. Okay, kita lanjut, hmm, bukan, dan kita biarkan besok kita update. Ini nih, hasil pecah batang. Teman-teman, ini juga yang kecil, juga kita update. Oke, okay, saya ojim bonsai, semoga bermanfaat. Salam satu hobi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.